Autoridade lokál no komunidade sira hato'o preokupasaun ne'e. Durante ne'e, komunidade iha postu administrativu refere difisil atu lori sira-nia produtu ba merkadu, tanba kondisaun estrada la di'ak. Tanba ne'e komunidade iha postu administrativu refere ezije ba governu atu hadi'a estrada, hodi hafasil komunidade atu asesu ba merkadu. Parte balu ami-nia kondisaun estrada mak labele ultrapasa saida mak dezafia, dezentendimentu ba ami-nia badina sira. Segundu, atu dehan katak folin ba sasán sira ne'ebé mak agrikultór nian iha merkadoria la fó benefísiu ka rendimentu ne'ebé di'ak atu hasai kresimentu ekonomia liuliu iha área Lekidoe ninian. Se karik mak interese ida ne'ebé maka polítiku, ita hanesan nu'udar hanoin ba povu, tenke tau buat ne'e didi'ak lai, pois interese didi'ak lai ba povu para atu nune'e bele hamenus povu ne'e husi kiak no mukit ida-ne'e. Tanba agora iha ezemplu de'it ami foti, hanesan ami-nia estrada liga mai Lekidoe. Lekidoe ne'e susar tebes. Iha ne'e ne'e iha rekursu ne'ebé mak ami iha, hanesan iha ami ne'e iha modo. Modo ne'ebé mak di'ak. Pois hotan ai-fuan, ai-fuan kona-ba sabraka. Ne'e mós iha. Maibé dalan kondisaun estrada mak hanesan ne'e hela, pois lakohi atu tuur hamutuk hodi fó hanesan ne'e lai. Iha fali ne'ebá, halo fali buat ida ne'ebé mak hanesan ida-idak hanoin ne'ebé mak polítika la hanesan, to'o ikus fó impaktu mai fali iha ami ne'ebé mak iha terrenu. Ami povu ne'e moris tempu hanesan ne'e, rai udan hanesan ne'e, ami husu ba be na'i-ulun sira bele haree netik ami-nia dalan sira be hanesan ne'e, la'o husi dalan estrada hanesan ne'e bele di'ak, povu bele bá haree fali hanesan lori negósiu ruma ba Dili, bele hetan osan uitoan. Hatán ba preokupasaun ne'e, membru Parlamentu Nasionál husi Komisaun D ne'ebé trata asuntu agrikultura no ekonomia, José Virgílio Ferreira, promete sei hato'o preokupasaun ne'e ba ministériu relevante sira, liuhusi plenária. Preokupasaun sira-ne'e, ita haree katak, primeiru ita la'ós haree ba área ita-nian, maibé sira sempre hato'o preokupasaun iha ne'e, saida maka sira enfrenta ne'e durante ne'e, be mós ho estrada. Se ita ko'alia kona-ba agrikultura, se la iha estrada, loos ka lae, se la iha estrada karik, estrada la di'ak, hanesan maka grupu agrikultura sira moris. Entaun ita tenke presiza haree em jerál hotu para hodi saida mak preokupasaun iha suku ida-ne'e, hato'o mai i hanesan deputadu, hanesan Parlamentu Nasionál, sempre iha segunda ho tersa, foti plenária, no mós enkamiña ba ministériu relevantes. Postu Administrativu Likidoe iha suku hitu kompostu suku Manukasa, Faisoi, Namalesu, Asubilitiko, Belulau, Berelau no Faturilau. Tuir observasaun jornalista GMN nota katak estrada liga ba postu administrativu Likidoe nia kondisaun aat tebes, hodi difikulta movimentu transporte iha área refere. Abraão Amaral, Jaime dos Santos, GMN.